Ku na nkarhi evuton'wini kereke lowu hi kombiwaka tintswalo leti a hi nga ti languselanga. Na profeta aka lembe ra 2022 loko ra ha ya ku heleni, Xikwembu a xi mi kombi tintswalo leti a mi nga ti languselanga. La se a mi tibyeli ku lembe ro hela no yimela ku vona ku lembe leri taku ri ta na yini, ni ri before lembe leri hela Xikwembu a xi mi kombi tintswalo leti a mi nga ti langutelanga. Laha hi nga hlaya kona hi twa hi ta hosi leyi a yi vitaniwa Evil Merodak. Hosi Evil Merodak swo vula ntsena ku Merodak lowa tihanyi. I Evil Merodak, Evil yeliya mi yi vulaku yo vula vubihi, yo vula vusathana, a ku ri vito ra presidente leyi. Who was Evil Merodak? Evil Merodak a ku ri n'wana wa Nebukadnetsar wa vumbirhi. Ku vile na Nebukadnetsar wo sungula, ku va na Nebukadnetsar wa vumbirhi. Se Nebukadnetsar wa vumbirhi hi yena a nga bebula Evil Merodak. Se Nebukadnetsar hi yena a ri na mfumo lowu a wu ninginisa misava hinkwayo. Nebukadnetsar hi yena a ri na mfumo wa xifaniso lexiya xa nhloko ya nsuku wo tenga ka xifaniso lexi va nga xi vona hi swivono leswi a swi ri kona. Se mfumo wa Babiloni hi wona a ku ri mfumo wa matimba ka mimfumo hinkwayo ya misava. Se mfumo wa Babilona aka nkarhi wa namuntlha a hi ta wu fananisa na mfumo wa Amerika. Mfumo wa Amerika hi wona mfumo lowu nga le henhla ka mimfumo hinkwayo. Ikhonomi ya kona yi le henhla, matiko mo tala ma depend-a eka Amerika, naswona ku na matiko mo tala ma welaka ehansi ka Amerika. Se loko a ku ri minkarhi ya namuntlha a hi ta ku i mfumo wa Amerika, mfumo wa Babilona. Se Nebukadnetsar a nyikiwile matimba. Nebukadnetsar na yena a ri na tihanyi. Sorry. Nebukadnetsar hi yena loyi a nga tshama a chela majaha manharhu entilweni. A hi ngo Shadraka, Mixaka na Abednego, a hi vuleni. A hi ngo Shadraka na Mixaka na Abednego. Se va byeriwa ku loko mi nga khisameli xifaniso lexi mi ta hoxiwa ntilweni, ene hakunene a wu tshivela ntilo Nebukadnetsar, a wu hlanganyetela wu hisa ku hisa ku komba ku wanuna loyi a ri na tihanyi. Mara hambiswiritano, na tihanyi ta yena Nebukadnetsar, loko a ta va a beburi Evil-Merodak, Evil-Merodak a susa Nebukadnetsar exitulwini nkarhi wa yena wu nge se fika. Se mi nga kota ku swi vona ku Evil-Merodak a ri na tihanyi swinene, a susumeta papa wa yena exitulwini. Ku va na hasahasa ya swa tipolotiki, va fika lava nga khoma Evil-Merodak va n'wi pfalela ekhotsweni. A ku ri mfumo wa Nebukadnetsar phela, hi wona a wu fuma. Se va nyanyisa tihanyi ta Evil-Merodak. Loko va n'wi pfalele ekhotsweni, va ka yini? Swi fana na mbyana leyi tshamaka yi bohiwile, mi yi yisela swakudya kwalahaya, a yi koti ku famba, siku yi tsemaka ketani ya onha, hikuva mi yi bohile. Se Evil-Merodak loko va n'wi pfalele ekhotsweni, tihanyi ta yena ti nyanya ku ndlandlamuka. Se Evil-Merodak swi vula ku lowo faya hi tihanyi, lowo faya hi timpitsi, lowo ka nga tsetseleli, lowo ka nga ri na mhaka na munhu, lowo dlaya swi nga yi helo. I Evil-Merodak yoloyo. Evil-Merodak swi vula ku lowo ka nga ri munghana wa munhu. Hi lero a nga na mhaka na munhu, a nga tsetseleli, wa dlaya, u na sele, u na tihanyi. I Evil-Merodak yoloyo. Se rito ra Xikwembu laha hi hlayeke kona ri ri a nghena evuhosini. Vuhosi bya yena byi nyanyi ku tikomba loko Nebukadnetsar a ta va a vabyile a lova. Mina na ku tshemba na ku pfumela ku ku vabya ka Nebukadnetsar a swi katsana na ku vabyisiwa hi n'wana wa yena. Ingaku mbilu ya Nebukadnetsar yi vavi ngopfu, a za a tlela esangwini ra mavabyi. Nebukadnetsar a nga ha pfukanga. Ku lova ka yena ku va ku ri ku tlakuka ka Evil Merodach. Ku va ku ri ku ndlandlamuka ka Evil Merodach. And Nebukadnetsar u file a khomile Jehoyakim hosi ya Juda a n'wi pfalela khotsweni. Lava nga onhetela Jerusalema va teketela na tinhundzu ta le tempeleni. Mi nga swi vona ku Nebukadnetsar na yena a ri na matimba. Va teketela hinkwaswo va swi yisa atikweni ra Babilona. Se loko a fa, u fa a siya munhu akhotsweni loyi a nga pfaleriwa, ku nga mani na? Ku nga Jehoyakim hosi ya Juda. A hi ngo Jehoyakim hosi ya Juda. Alleluia. Se Juda means praise. Juda swi vula ku gandzela. Se ku khomiwa ka yena a va yimisi ku gandzela. A ku nga ha gandzeriwi hikuva Juda se a yi tekiwile yi ya vuhlongeni. Juda a yi tekiwile yi ya vukhumbini. Se loko Jehoyakim a khomiwile se a fika ka xiyimo xa ku amukela ku swi vula ku ni ta fela kwala jele. Hi mhaka ya ku loko ku nghena Evil Merodach a ku ri lembe ra vu 37 ra ku khomiwa ka Jehoyakim. Ma yi vona 37 years munhu a ri jele. Ma n'wi vona ku loyi se lexi a nga xi langusela i rifu ra yena ntsena. Ene langusani ku a nga va a khomiwe a ri na malembe mangani ma yena. Hala a ku ri lembe ra vu 37 a khomiwile a jele, a khomiwile. Twana, se ku ta hungu aka Jehoyakim. Hungu leri nge ku ngheni presidente ya nyuwani tikweni, ku ngheni munhu wuntshwa atikweni, ku ngheni hosi yintshwa, yi vekiwe xifumo. Matiko hinkwawo ma misava ma swi tiva. Presidente leyi nga nghena yi vitaniwa Evil Merodach. Loko Jehoyakim a twa sweswo, a vheta a korhamisela nhloko ya yena ehansi. A ku loko ku ngheni Evil Merodach, swi vula ku i lembe ra ku ya ka mina exikerhweni va ya tsema nhamu, vutomi bya mina byi vhe byi va byi herile. Hi mhaka ya ku munhu loyi a nga nghena u na tihanyi, munhu loyi a nga nghena a nga tsetseleli, munhu loyi a nga nghena a nga na mhaka na munhu, munhu loyi a nga nghena a nga xaveleli, munhu loyi a nga nghena a nga bambeteli. Yi ri Jehoyakim a korhamisela nhloko ya yena ehansi. Rito ra Xikwembu ri ri a ku ri ti 27 ta n'hweti ya vu 12 hi lembe ra vu 37 ra ku khomiwa ka Jehoyakim. Swi vula ku a ku ri ti 27 ta December hi lembe ra vu 37 ra ku khomiwa ka Jehoyakim. Yi ri a korhamisela nhamu ya yena ehansi. Kasi siku leri a korhamisela nhloko ya yena ehansi i siku leri Xikwembu xi lavaka ku n'wi komba tintswalo leti a nga ti languselanga. Loko a nghena Evil Merodach, ingaku na swi vona va byela Jehoyakim, hikuva Jehoyakim a nga khomiwangi a ri yexe, a ku ri na swimbochwa leswo tala, mara Xikwembu xi tsundzuka Jehoyakim. Ingi Xikwembu xi nga tsundzuka n'wina lembe leri, a xi mi tsundzuki ka khotso rero, a xi mi tsundzuki ka xiyimo xexo. Ni ri Jehovha a mi tsundzuki, a mi tsundzuki, a mi komba tintswalo leti a mi nga ti langutelanga. Loko a twa swigingi Jehoyakim va n'wi byela ku ya nghena president Evil Merodach, ingaku swi tini byongweni bya yena ku mi tshama mi swi vona ku hi president yi ta yi ta kamba na swimbocha jele, la i sign ya ku komba ku vutomi bya mina hi loko byi herile. Yi ri a nghena Evil Merodach. Loko a nghena Evil Merodach, a fika a kuma Jehoyakim a tshamile a korhamisele nhloko ya yena ehansi, na ku tshemba na ku pfumela ku a tshamile a teka nhloko ya yena yi ba matsolo. Hi mhaka ya ku a ku nga ri na sofa khotsweni, a ku nga ri na xitulu xa kahle khotsweni, a wo ti tshamela lukhonanini lwa wena. Ene tijele ta khale a ti vava, a ti vitaniwa dungeon. Tin'wani ta tona a ku ri leti a ti le hansi ka misava, la swilo swi nga vonaki ku kahle. Mara mo ni kwe ka n'wina, Evil Merodach a vhaka khotsweni. Ingaku loko a twa swigingi Jehoyakim a ku hi sweswo ni ta ku tekiweni ya ku dlayiweni. Loko Evhili-Merodaka a fika va ka hina, swi tiveni ku a jele, Joyikim a karhele, a jele a wu dyi leswi u swi rhandzaku, a wu mbali leswi u swi rhandzaku, a wu tleli henhla ka mbedwa lowu u wu lavaku, a wu finingeli nkumba lowu u wu lavaku, a wu pfuki hi nkarhi wa wena, u ximboca, u endla leswi khotso ri lavaka swona. Se Jehoyakim a tiyimiserile, a hi fambeni swin'we, a tiyimiserile a ku sweswi nga ta humelela swi tshamisekile. Twanani, loko Evil-Merodak lowa tihanyi ni n'wi hlamusetini ku i munhu wa njhani, mi n'wi twile, loko a nghena number 1 a fika a byela Jehoyakim, a n'wi khoma a n'wi tlakusa nhloko ya yena a ku ololoxa nhamu, a pfuxa nhloko ya Jehoyakim, leswi nge se tshamaka swi endleka evuton'wini. Kereke ya Hosi, ku na swilo leswi hi korhamiselaka tinhamu ehansi, leswi swi endlaka tinhloko ta hina ti langusa hansi, mara Xikwembu xi ta pfuxa tinhloko ta hina, xi ta hi ololoxa hi matimba ma lo kwetsima. Leti a ku ri tintswalo to sungula Jehoyakim a vona presidente ya tiko yi pfuxa nhloko ya ximbocho. Sayini ya ku ololoxiwa nhloko kumbe sayini ya ku pfuxiwa ka nhloko i sayini ya ku vutomi a byi heleli laha, vutomi bya ha ya mahlweni, swa ha ta endleka swa kahle, swa ha ri kona swo saseka. Wena suka u yima u tiya ku ya emahlweni. A tlakusa nhloko ya Jehoyakim. Xikwembu a xi mi tlakusi nhloko ya n'wina. Kwala se mi nga korhamela hansi hi ku vulavuliwa, kwala se mi nga korhamela hansi hi swiyimo swa ku hambanahambana, Xikwembu a xi mi kombi tintswalo leti a mi nga ti langutelanga. Halleluya! Jehoyakim a kombiwa tintswalo leti a nga ti languselanga. Loko a hlamala Jehoyakim a byeriwa hi president Evil-Merodak a ku hluvula mpahla ya khotso leyi u nga yi mbala, ni ku teli na mpahla ya nyuwana. A hluvuliwa mpahla ya khotso. Va ka hina minkarhi yin'wana hi pfa hi ambexiwa mpahla ya lowo biha loko hi ya hala vanhu va nga hi tsakeli, loko hi ya hala hi nga tsakeriwi, loko hi ya vukatini swi nga fambi kahle hi hlongoriwa, loko u zama le business leri swi nga endli, loko u ya hala i nguvu leyi u nga ambexiwa yona. Hi yona mhaka Bartamiya loko a twa ku Yesu wa ku vitana, number 1 u yo hluvula nguvu leyi a tshama a yi ambele ya vubofu, a yi cukumeta, a swi twa ku la ni ya mpala swa nyuwani. Mani ku eka n'wina Xikwembu xi ta mi ambexa matimba lamantshwa, Xikwembu xi ta mi ambexa rirhandzu lerintshwa, Xikwembu xi ta mi ambexa tintswalo leti mi nga ti languselangiki. Jehoyakim a mbala mpahla ya nyuwani, a hluvula mpahla ya khotso, mpahla ya swibocho, a nyikiwa mpahla ya nyuwani yo saseka, na ku tshemba na ku pfumela ku a lunghiseriwile ku sukusela emukondweni, a mbala na tintanghu ta nyuwani, a mbala mpahla ya nyuwani. Ha, i tintswalo leti a kombiwa tona, i tintswalo ta vunghani teto a kombiwaka tona. Phe tintswalo ta sungula i ku va a pfuxiwe nhloko ya yena hi president, a tlakusela nhloko ya yena henhla a ku ololoxa nhamu ya wena. Number 2, hluvula mpahla ya khotso, a nyikiwa mpahla ya nyuwani. Tintswalo ta vunharhu, a humesiwa ekhotsweni, a byeriwa ku namuntlha i siku ra wena ra ku huma jele, i siku ra wena ra ku huma khotsweni. Mani ku eka n'wina, n'wina a mi ri ndzeni ka makhotso ya mavabyi, i siku ra ku Xikwembu xi mi humesa ka khotso rero. N'wina a mi ri ndzeni ka makhotso ya swiyimo, i siku ra ku Jehovha a mi humesa endzeni ka khotso rero. N'wina a mi ri ndzeni ka khotso ra ku feyila, Xikwembu a xi ku humesi endzeni ka khotso ra ku feyila, u pasa, swi famba kahle. Ha huma ka tijele ta ku hambanahambana. Yi kona kereke exikarhi ka hina na? Ni ri Jehovha a mi kombi tintswalo Potter's House. Xikwembu a xi mi kombi tintswalo leti a mi nga ti langutelanga eka lembe ra 2022. Jehovha a mi kombi grace leyi a mi nga yi languselanga. A kombiwa tintswalo, a humesiwa khotsweni. I tintswalo ta vungani teto a kombiwaka tona? Tintswalo ta vunharhu, tintswalo ta vumune. Rito ra Xikwembu ri ri a tlakusiwa Jehoyakim, a vekiwa exiluvelweni xa le henhla. Ku byeriwa tihosi hinkwato leti a ti ri kona Babilona, ku sukusela namuntlha mi ta luva ehansi ka hosi Jehoyakim. Xiluvelo xa yena xi va henhla, a tlakusiwa, swi tivisiwa ne le ndhawini hinkwayo ku xitulu xa yena xi tlakuka ku tlula switulu hinkwaswo. Moni ku eka n'wina swiyimo swin'wana leswi mi hlanganaka na swona swi tela ku mi tlakusa mi ya ka position yin'wana. Ni ri swi tela ku mi tlakusa mi ya ka position yin'wana. Loko vanhu va mi hoxetela hi maribye, gavani ribye rero, mi nga ri tlheriseli, ri vekeni hansi. Va hoxa rin'wani, gava u veka hansi. Va hoxa rin'wani, gava u hoxa hansi. Va ku hoxa hi rin'wani, gava u hoxa hansi. U nga tlheriseli. Maribye lawaya ma ta hetelela ma endla tshava leyi u nga ta kota ku yima henhla ka yona, u kota ku vona kahle valala va wena. Tshava leyi u nga ta yima henhla ka yona, u kota ku vona swiyimo leswi ha taku. Maribye lawa va ku hoxaka hi wona ma ta hundzuka tshava leyi u nga ta gonya, u tlakuka u ya ehenhla. A kombiwa tintswalo leti a nga ti langutelanga, xiluvelo xa yena xi tlakusiwa. Jehovha a mi tlakusi ntirhweni la mi tirhelaka kona. Jehovha a mi tlakusi kwala ndyangwini wolowo. Jehovha a mi tlakusi la mi fambaka kona. Jehovha a mi kombi tintswalo leti a mi nga ti languselanga. Tintswalo ta u nga nteto, tintswalo ta u fayifa. Rito ra Xikwembu ri ri Evil Merodach a vulavula kahle na Jehoiakim. Leswi a swi nge se tshama swi endleka ku va president yi vulavula kahle na ximbocho, mara yi ri a vulavula kahle na yena. Mani ku eka n'wina va ta vulavula kahle na n'wina, mi nga vileli. Na va makhelwani wa n'wina va ta vulavula kahle na n'wina, lava mi tirhaka na vona va ta vulavula kahle na n'wina, vana va n'wina va ta vulavula kahle na n'wina, vatswari va n'wina va ta vulavula kahle na n'wina, mindyangu ya n'wina yi ta vulavula kahle na n'wina. Hey, i nkarhi wa ku va vulavula kahle na hina lava a hi nga swi languselanga. Haleluya! Yi ri hosi leyi yi vulavula kahle na Jehoiakim. Jehoiakim a swi vona ku tintswalo leti a se tshama ni ti vona. I lembe ra vu 37 ni pfaleriwile, a ni se tshama ni kombiwa leswi ni nge le ku kombiweni swona. Naswona loyi a nge le ku ni kombeni ka tintswalo leti i munhu loyi a ni ku u ni yisa xikerweni, i munhu loyi a ni ku u tela ku ni dlaya. Hi mhaka ya ku na swi tiva ku u susi na tata wa yena exitulwini, naswona Evil Merodach u na tihanyi swinene. Nebukadnezar na tihanyi, mara a fika a overpoweriwa hi n'wana wa yena Evil Merodach. Se a ti byelini Jehoiakim ku swi herile, mara a kombiwa tintswalo, presidente leyi yi vulavula kahle na yena. Tintswalo ta ungani teto? Tintswalo ta ungani leti a kombiwaka tona? Ta wu 5. Tintswalo ta wu 6, a hi ngo tintswalo ta wu 6 leti a nga kombiwa tona. Tintswalo ta wu 6 leti a nga kombiwa tona. Hosi ya tiko leyi vitaniwaka Evil Merodach yi lerisa, yi byela Jehoiakim yi ku ku sukusela namuntlha wena Jehoiakim u ta hamba u dya na mina tafuleni vutomi bya wena hinkwabyo. A ku nga ri mhaka yo olova ku ya dya tafuleni ra hosi, a ku nga ri mhaka yo olova ku dya na hosi, mara moni ku eka n'wina a byeriwa ku from today onwards u ta va u ri karhi u dya na mina la tafuleni, u ta dya swakudya leswi u lavaka swona. Na ku tshemba na ku pfumela ku Jehoiakim a nga yangi tafuleni a ri yexe, u rhwele na nsati, a rhwala na vana, a ku hi ta hamba hi ya dya tafuleni, a ka ha xaviwi mugayo la ka hina la, hi ta hamba hi dya tafuleni ra hosi, a ka ha xaviwi xixevo la, hi ta dya tafuleni ra hosi, a ka ha xaviwi swa ti-cold drink na ti-juice la, hi ta dya tafuleni ra hosi, hinkwaswo swidyuwadyiwani hi ta dya a tafuleni ra hosi. I tintswalo leti a nga kombiwa tona. Xikwembu xi ta mi komba tintswalo leti a mi nga ti languselanga. I tintswalo ta ungani teto? Tintswalo ta ungani? Tintswalo ta vu 7. Hosi Evil Merodach a ku eka Jehoiakim, ku sukusela namuntlha wena Jehoiakim ni ta ku holela every day. Hayi ni ta ku holela hi vhiki, hayi ni ta ku holela endzhaku ka tivhiki timbirhi kumbe hi n'hweti, u ri masiku hinkwawo every day ni ta hamba ni ku holela. Rito ra Xikwembu ri ri ku sukusela kwalaho Evil Merodach a holela Jehoiakim mali ya kahle masiku hinkwawo. Swi vula ku loko Jehoyakim a vutisiwa ku u dyini kahle namuntlha na, loko a ku e wa hola. Loko a byela ku u dzumbi njhani, a ku ndzumbi kahle, wa hola. Loko a vutisiwa ku a ku tangi va yeni namuntlha laha u vonangi vanhu, a ku e kumbe ni va vonile kumbe a ni va vona, wa hola. Yi ri a hola every day. Ma wu vona muholo wa masiku hinkwawo? A hola mali ya kahle masiku hinkwawo. Va languseni kwalano, mi nga hi holeleni kahle malandza ya Xikwembu. Ene n'wi mi kateke hi ku mi hi holela hi n'hweti phela, mi nga tsandzeka sweswo. Yi ri loyi a hola hi siku. Ni khongela ku lava mi kolotaka malembe va ta va ta mi hakela, na lava mi nga va rivala a va ti va ta mi hakela swilo swa n'wina. Sungulani ku ya hola every day. Ku hola every day i ku va ku nghena mali, ku va na profit. Xikwembu a xi mi nyiki leswi nga ta nghenisa profit evuton'wini bya n'wina masiku hinkwawo. Hlayelani mali ya kahle na vana va n'wina. Hlayelani ku ku ngheni mali muni every day. Swilo leswi a ku vi swilo swa masiku hinkwawo. Yi ri loyi a hola masiku hinkwawo. Loko se u fika laha u hanyaka hi profit evuton'wini bya wena, u hola masiku hinkwawo. Va languse kwalano, mi ngo ma yimela n'hweti, a hina se hi le kule. Mi ngo hina se hi le kule, n'we ma yimela n'hweti. Ene ya n'hweti yi va yi phatluleriwe hi swikweleti ya ha ri moyeni. Mara leya masiku hinkwawo, hi laha mi nga ta swi twa ku vutomi bya nandziha. U tlhela u khongelela ku Xikwembu a wu ni ngeteleli nyana masiku ya ku hanya, ku le ku nandziheni la misaveni la. Mara muholo lowu wo ta wu herini pfhukeni, a ku nandzihi, u ri Xikwembu u ta ni teka rini. Xikhongelo xa ku hi lexa xo lava ku hatla u famba. Mara loko u hanya hi profit vuton'wini, wa swi twa ku ya himpela vutomi laha byi le ku nandziheni. Swi tivi ku u hola masiku hinkwawo. U holeriwa ku fana na Jehoyakim loyi a holeriwa hi hosi ya tihanyi leyi a yi vitaniwa Evil Merodach. A hola every day, a ka hola ka government. Tintswalo ta ungani? Ni ri Xikwembu, tintswalo leti hinkwato Xikwembu a xi xi ya mi komba tona. Ni ri tintswalo leti hinkwato Xikwembu a xi xi ya mi komba tona. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Jehoyakim u tshunxiwile hi ti 27 ta December hi lembe ra vu 37 ra ku khomiwa ka yena. Ni khongela na ku profeta ku hi ti 27 ta December kumani swin'wana swa kahle. Ay. Ni ri kumani swin'wana swa kahle. Lava tekaka vuprofeta lebyi byi ta va tirhela. Ni ri tsala ka diary ya wena namuntlha ti 27 ta December. Ni ri wa hlekelela, wa hlekelela, u vona swa kahle leswo saseka. A ti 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 25 hi dya khisimusi, na ti vona ti 25 hi ta khensa. Hi khensa ku velekiwa ka Yesu. Ti 26 a ti ti, mara ni yimele ti 27 ta December. Ni la ku vona ku ti ntela na yini. Yi ri hi ti 27 ta n'hweti ya vu 12 hi lembe ra vu 37 ra ku khomiwa ka Jehoyakim. Oh, Evil Merodach a komba Jehoyakim tintswalo. Fambani mi ya kombiwa tintswalo ka date leyi. Ni ri na tinhlamulo leti a mi vona ingaku mi nge he hlamuriwi, ti kumeni aka date leyi. Fambani mi ya hlekelela ka date leyi. Mi ta vula vumbhoni loko Xikwembu xi mi tsundzuka ka date leyi, mi nga ni rivali. Ni ri mi nga ni rivali hi mhaka ya ku van'wani mi ta tsundzukiwa hi laha kukulu. Xikwembu xi ya mi komba tintswalo leti a mi nga ti languselanga. Mi khongela ku van'wani van'we mi ya hlayela mali leyi mi nge se tshamaka mi yi khoma. Fambani mi ya hlayela leyi mi nge se tshamaka mi yi khoma. Mi ri loko yi ta a ku tali ma zero hala ku heteleleni. Ayayaya, a ku tali ma zero hala ku heteleleni. A ku tali ma zero le ku heteleleni. Xikwembu a xi xa mi komba tintswalo. Hi ku vula leswi, Xikwembu xa hanya ene Xikwembu xa hi vona, xi ta hi komba tintswalo hi nkarhi wa kona. 37 years leyi Jehoyakim a ri jele yi hundzuka 7 days ka yena, a nga ha yi voni. Yi seleteriwa hi siku rin'we. Tintswalo ta Xikwembu loko ti fika ti khavhara na maxangu ma malembe lamo tala. Mi rivala mahlomulo hinkwawo, mi rivala hinkwaswo, vutomi byi ya emahlweni. Xikwembu a xi mi kombi tintswalo leti a mi nga ti languselanga. Tintswalo ta hlota munhu, ta kuma munhu, ta tlakula munhu, ta yisa munhu evukosini, ta promota munhu. Tintswalo ta horisa, ta hanyisa. Jehovha a ku tintswalo ta mina ti ringene aka n'wina. My grace is sufficient upon you. Se tintswalo leti ringene, ni ri ti voneni hi matimba ma loko tsima. Ni ri ti voneni hi vito ra matimba ra moya loko tsima. I mani a tshemba ku Johikim wa ha ta tsundzukiwa? 37 years munhu a ri khotsweni, mara a ya tsundzukiwa hi munhu wa tihanyi. Van'wani mi ta kombiwa tintswalo na hi valala va n'wina lava mi nga va hleketeleli. A hi sukeni hi yima minenge ya hina. Lava hi ya yimbelela risimu, hi ya hi ya khongela hinkwerhu ka hina, hi khensa Xikwembu lexiwani, hi khensa tintswalo leti ti taka to ka hi nga ti languselangi. Hi ta hanya nampundzu, hi khensa rirhandzu ra yena, na madyambu hi khensa tintswalo ta yena Jehovha. Aleluya. Xikwembu a xi mi endli hi tintswalo, xi mi komba tintswalo leti a mi nga ti languselangi evuton'wini bya n'wina. Kumani favor la mi fambaka kona, kumani favor la mi nghenaka kona. Loko mi sungula swilo leswi fanelaka swi sapotiwa hi vanhu, a va swi seketeli hi matimba lamakulukumba. Ni vulavula hi tintswalo ta Xikwembu leti nga riki na swipimelo. A hi yimbeleleni risimu hi ya khongela hansi ka rito leri. Yes, Lord.